Trí, dó, híon, náid, bó. Fan second initial agus coiti mé páper os cían an fectúr dímste níl mé géire bheith breanúir an féin agus mé ag tafadú. Pizza rat. Nua áracoch órirc, nó an nua áracoch is órir círíomh. An gcuimhneamh pizza rat. Mewn fór se caite, chuidú an giota fís seo amach ar YouTube, má be YouTube de Francoch ag taringt fodder a phobal pizza ar nó pizza de Quebec she's staire an Subway. Vi sé fír anmór agus bhí sé saonasach ag an nám ceanna ach do locht nó áireach bhí ananú an láiseach. Bedáibh leo é. Gamal eisce. Is sé tá sláidána cín tarm nó rud cín sa mar sin. So begáibh leo an Francach seo ag tarringta pizza síos an staide. Agus chua an tionanú sin níos daimhne. Ní raibháin ach gur chónaíthúr, gur díreach é gur chónaíthúr é an Francach seo. Tar éis dúchláán nó áireach ó thuairt don dús olmhór seo iompar a bhaile mar tanteálaí ar bith. Muide a bhí I pizza rat. Cé bhaint sa taig seo leis an Léirmheas seo. Tá coméide nua amach ar HBO dar bhean animals. Sra bheochanna é spirid smúrach an pizza rat féin agus é tosú zéhíne. Tá sé bunathe ar sra gear cartún ar líon chruchaí filme Teresa agus Mike Luciano agus léirithe ag gamal eiscéal píoraí móra na léirú chun neamhspleach agus drochárchaí Jay agus Mark Duplass. Saolín an tre seo na chríteoirí is gnáithe stócha. Gamal eiscéal níos caitheamh mar rud a heiceáil seo.
Um, Sné gnáise tóicíméisisin cotíanta bhéidir na créúirí is tóici mé gnáise na choúir agus na fehidí na capal pólíní agus na cut sráide. Cuilsráid stocha. Mar hipsters néróiseach gamalisce. Ní hanan an trash agus Master of None ó Broad City ach seo díirech a dem seófá taobh hir den chláir sciorta dá ma fursúirí iad na henmhethe taobh hir. Coméide is sé an dráma seo faoi chréitúirí a bhfuil na himníonaí céanna acu agus na caidrimh chasta céanna acu le daoine. Ach míonta agus tailte anmhethe. Me leis céal nó focail. Ó, muise. Ní dóilem muise. Bhí sé an. Seft gréanúir é seo. Chuirse I láthir go gáirsúil ach farir níl mór an thar sin. Tosíonn an tre le rá nó an bheirt sin cheistin is. Cumrádaí Francoch a dúirteadh ar chóisir ag lorg céilte. Tá sáiltín feite ag ceannach go. Ó, muise nó focail. Ní lorgói mé. Agus muise. Baineann an grána leog sa sketch seo le imní caidrimh gaghréine bhí déanamh léhéidirí agus ar nó leis an imní ecin muid in sna drámaí telefíse le daoine antú ach ar nó géirithe ag clogannaí intérnacha na nanmhethe iad féin. Faoin féanach agus faoin eclétí is spéicas sách aithniú le an dráma seo. Comédicus Bohemiana mar a thugann an New York Times go háráide cho híh gramadachta. Ach is sé coméide orbach beanathe agus tá dlúhhainte go leis an mleanú. Tá imir na suaise leis an beochan agus tá an beochan sa spágach ar bhírinne.
leis an dealrah mí chhlacht mar sin na nuaircéalta grafacha eiltéarmacha nó más fearlat rinne agus sire. Úsáideann sé aircíonn sé zú iomlán gothannaí as dam na scanáníochta neamhspleáid. Ina measc na dúpleasas iad féin, Molly Shannon, Nick Kroll, Wanda Sykes, Mark Maron. Déanann an chláir seo scigaris na heachtraí agus na tarlúintí chuidsianta éiceann tú sa charrach agus na fochailtúir. Tá scéal trúbhéalach faoi a chuideach druch ort faoi bhirt drothar chot nach bhfuil an nárasán fágchaíoch a riamh de réir chéile nach taoitir an chaidirmh cóithleithúnach éitirab agus faoin chreaceann chluthair atá ar na cuit. An méid. Leabhar. Tá píosa deas faoi leabhar tá ag tiomsú thart ar chóir electrach agus léiríonn an neachtra mar Burning Man de éhidí an trip an mar chríleir den sketch. Fáír tíobh hir den formáid den leagan amach cnúsathe seo níl mór an náma ag an gláir seo charachtar be Orbert go me leiscéil. Tá scéal leanúnachán faoi grúpa grabas do daoine ach scéal amar cochatá in áíre. Seir tá náíre sa dráma seo ná gnáthráma neamhspleach leiciméireachta is codathe iad na charachtar seo. Agus tá dá réir sin tá tuairimí agus barúla agus uaire caafar ará géir, rí-géir ag teastáil wai dá réir sin. Agus I bhírinne níl an scríbneoireacht granmhar go leor dólamh chun teach timpeall ar scéal amhád bhain. Ró mhinic nuair a thógann tú conséit mar seo níl ann ach go dógann tú leagan amach anidúil, suíomh anidúil.
kosher dinéir mí champortach mar hapla. Agus, voilà, déanaan tú ainmhithe déana héanaí. Cadú dul níos fuidiná sin ar nó. Tá nóméidí inspiráideacha ag ainmhithe, agus tá creidmheasa dul don dráma as íireachta dhéana dul thar na scéalta déana sa chathair. Ach ní duine simúlthú mar gheall gur Francochú. Sin dear an Léirmheas, agus tásúlagam go bhain sibh tainna bheas sin, tásúlagam freisin go mbeidh muid ag caintla chéile arís sa bhaid. Go dtí chéadú eile go meanaití a chuoib go léir.